bumung khe Rudi Jamatia. Bo tabuk tongmani kok kha khwnai tongkha cha. Tabuk hwnkhe no chwng thanglai di he, yani ki guri rwi phunuknai tei nirokno. Hwnkhe yang nok phano chwng nok phano nok rok hwnkhe no. Hwnkhe ani gari rok borokni gari ta. Yang phai se. Hwnkhe tabuk hwnkhe no thanglai di ha. Hwnkhe ani channel no je kwtal nai tongmani khe subscribe khaina di. Hwnkhe tini ni nok thumbnail title nugwi si pai kheno. Tamo khaini. Dor kheno. Hwnkhe dogar kholonai ta. Hwnkhe yang sa di. Hwnkhe dogar tabuk khololaini, hwnkhe tabuk chwng thanglaini, omo bai ni joto ni nukha na bwskang digi, bwskang digi nuk tongna hwnkhe bo tabuk dogano thanglai tongo, dogano thanglai tongo, hwnkhe dogan pore hwnkhe no chwng next location o thangnai. Hwnkhe location o nirokno thangwi phunuknai ta. Hwnkhe nirokno location o thangwi phunuknai. Tini ni khe cinematic rok kisa tongnai, cinematic khainai ta kisa nai tongdi, hwnkhe nirok thumbnail bo nukjaknai, title bo nukjaknai. Aswk video kisa launai ta, hwnkhe nirok video no nailai tongdi. Hwnkhe aswkno, hwnkhe je kwtal phai tongkhe subscribe khainai di, je kwcham ba nailai tong ta, nuklaini bwle. Hwnkhe aswkno, hwnkhe waisa dogan sokjak nai ta, hwnkhe dada, ako ready, one, two, three, dogan sokjak, thok thik. Tabuk hwnkhe no dogano sok phaijak ta. Hwnkhe nasta rok khai pai ha, ba breakfast khai pai ha. Hwnkhe yani ki ani ono phunukjak thangnai video o, hwnkhe yang ta hai kwtal swnam phimani ta. Hwnkhe yang kwtal swnammani thumno. Hwnkhe boni pore yang kaisa, yang hwnkhe no ageni ble. Hwnkhe mo tabuk hai kwtal swnam phila ha dogano. Hwnkhe dogan ni bo tei bahai ba dogan bwsate te bwswk dogan rok to thaya ta, hwnkhe tei tamo hwnwi tabuk location o thanglaimani wnglai tongo, hwnkhe nirokno ang phunuknai ta location o bahai ba, hwnkhe haini bagwi no video waisa skip khaiya khe nai tongma hwnkhe nirok bo mwchwi thang boro thang nirok nuknai ta, hwnkhe tini ni video belai special wngnai ba jomoknai hai se, hwnkhe kisa cinematic bota hai teaser system hai rere rok bo wngwi ta abo boat ni hai sina ang nini bwskango video rwjak wngwi ta hwnkhe ang video khaima ya sapta waisa waisa khai tongma sibo hwnkhe tabuk sapta waisa waisa ba dor tong le hwnkhe tei hai next sapta o bo next sapta o hwnkhe no teisa video bang thang sinai ang nok rogo thang phuru hwnkhe video bang thangnai ta hwnkhe tabuk nok rogo thangya kho ba hwnkhe tabuk tamni Sunday tei ni Sunday ni simi khe video upload wngnani daiti wngnai ang dui din o waisa waisa wngnani chance tongo ta haini bagwi doro doro khe thangwi kwtal nai tongma khe doro doro khe subscribe khai tongma khe thangwi doro doro subscribe khai nai di. Tei comment, like, share bono khaimani kisa ta poklai di. Chwngno hwnkhe tabuk chwng nok khajak nai sini de ongkha nai. Ready, one, two, three, thok thik. Ule o scooty nailai di. O scooty si hai si. O scooty ba hai lwngkama. O scooty nai nai ta hi. Number plate rok se si. Number plate hai dala si. Number plate bwsa tisi. Ye omo yang thangmani. Ye yang gurimani ta gari rok, o scooty mani, o scooty modified khaijak nang kagra la. Hingke mulai point thangmani. Hingke omo khe ground gon. Thangnai video o himmo no karajak. Yang thangnai ta. Bike ni. Thok thik khe waisa sabai phirogwi, hingke tabok hingke no location o thanglai tongo. Hingke location o thanglaiwi nirok bai hai oro no sogwi salai phini ta, abono tabok hingke sai tongphinai. Yang khe no thung jongol. ba bolong. Hingke yani rogo hingke nw tung mung ta nok rok, nok kwtal rok, nok kwtal naidi. Hingke tini ni video hingke nw tamo hinai nirok nugwi sibi bai joto no kwchang kwchang video hingke nirok nukhe bwskango rojak wngnai bwle aphuru nukhe sini ta. Hingke skip rok khaiwi ta nalaidi, skip khaiya khe nalaidi. Hingke tei share bo khaidi, hingke kwtal phainai hingke doro doro khe subscribe khaina nai tamo hinwi. Ang video kwtal kwtal dala hingke nono notification sogwi bangwi ta. Bell icon no kubui simen ta pokdi, bell icon simna hingke si ani je video dala hingke notification nono sogwi. Video kwtal kwtal dala hingke ta. Hingke tabuk thanglai tongo. Thanglai te, thanglai te, thanglai te, kok bwsai thanglai se. Tei nono yang bwskang di bwsa phunugwi ta. Nailai tongna ko. Thok thik. Yang khe bwskang sok phaijak. Bwskang digi. Mo thangnani phoro bwsajak. Yang side digi sinai. Aboni teisa kaham khe phunugwi ta. A video chagani si, nono phunukani si. A phaima pailai rw. Yang miya tongnai. Miya hingke yang thanglainai tabok. Hingke nok phangni side o waisa, hingke bo ta dogan. Tei yang khe nw, yang suja digi, yang waisa phunukjak bwle video o oro nw khe nw. Traffic fast food tongmo. Ang logi dogan hi waisa phunukjak. Oro chai tonglai khikrok borok ni dish rok mani. Yang khe borok bazar thangmani, Joyok thangmani lama. Hingke yang khe nw Polu. Khe Polu thangmani ta. Tabok hingke tungkhlajak. Him phaima ba. Nono phunukani bangwi si himma phaiwi. Hingke tungkhla laijak tabok hingke nw. Je nirok nala, nala rok. Nuknai khe tabok. O thangnai video watwi wajak bwle hingke watwi ni si vlog rok khaimaliya. Hingke tani satong hingke vlog rok. Nono kaham kaham khe phunuknai. Watwi wajak bwle hingke tei ang bo somoi manya. Hingke somoi mala hingke ba phunukma khamu ta, hingke somoi bo kwrwi. Gari parking khaijakmani oro no thumno, hingke somoi bo kwrwi hingke ba. Oro ni simi hingke yang saka se tabuk chaklaio, yang saka. Yang saka digi ta, yang saka digi se nuk tongna. Hingke yang se chaklaini hinwi chong tongo. Hingke cinematic hingke, cinematic chak phunuknai tei nono. Tamo hwnwi cinematic phano nukle hingke, ma hwnwi khe. Chak naigra nw, try khai naigra nw. Rwngya kho, tabuk first time ba. Hingke norok gimbal rok tongo, nini gimbal no, gimbal rok tongo khe ba, gimbal bai chagwi cinematic khainai chong tongo ta. Hingke dora ko, ang waisa bai nw, oro bisingo hajak no le hinta dora ko, thok thik. Hathai kuchukma, omo hingke nw. Hathai chukbaima haiya, omo khe nala oro. Lama omo se saka o. Yang kana hi chong tong ta. Hathai mani, hathai manai chong. Hathai chukmani. Yang khe chwng phaimani. Hathai chukmani bi. Oro nok tangjak. Hingke ha songna ha. Hingke video rok chaklaina laigra ta. Sima bokhro bosong bokhro. Bwswk rokni bo ta. Katal katal mang sikle. Oro swijak tongo. Nono phunuknai. rijak ta. Thuijak. Ge yang rok tongo. Yang rok tung simalwngmani. Yang boundary ni. Yang rok bo. Tongo mura bo ta. Mura bo mura. Bo mani yang hai simalwngmani se. Tak de thwi tong ta oro bola, ri rok bola oro si hai tongbai. Borok no hor na. Tabok hwnkhe no sar sar leng lai tong ta, hwnkhe cinematic kisa masa hai khaina ha. Hwnkhe boat ni hai system khaina hinwi uansukmani, bono hwnkhe no khai maliya. Ang camera chagwna hinkhe ang kamaliya wngha, tei masa hwnkhe no bo hwnkhe no masa action rwngya wngpai ta, hwnkhe kokrokma hwnkhe kwdwk belai dwk pailaina ha. Hwnkhe chwng thangwi samung rok ma khai phini ble hwnkhe ba. Hwnkhe cancel khai pele phina ta. Aphano nirok nailai tongdi, tamo swnai cinematic rok hwnkhe tabok simalwng rok phano nailai ta. Hwnkhe ang simalwngo vlog khaina hinwi tongo. Hwnkhe nok rogo thangphuru rogo hwnkhe no short film rok tikhlaini ta, hwnkhe aphuru hwnkhe no action bo tongnai, hwnkhe funny bo tongnai, bwtai jar khe khainai ta. Hwnkhe nailai tongdi, hwnkhe ta tamo swnai. Phunuk sini tei norno, goda rako suru khe tongma to, tere ready, one, two, three, okay. Nai ni di, bwswk sono bo, bumung rw nai di. Omo bwswk dorong kha uansuk nai di. Nirok, bwswk bophoro thwi, bophoro mo uansuk nai le. Alma Suliya, Alma Suliya phu, bwrwi sini. Omo khe khung rok rodrok khe se. Khung rok rodrok. Omo khe bono birthday rok nini. Ba thwimani din rok den to. Kwtal kwtal khe kisa se. Je yang rok bal hita. Hai hako. Yang saka hwnkhe no hospital omo hwnkhe no. Nisi. Sale. Hwnkhe tabok thanglai tongo ta ani ono phunuknai teibo. Hwnkhe teibo phunuknai. Nailai tongdi. Mole tma sogwi ses pail hamle. 83 bo. 59, 99. Mutra wngkha. Kaham khe nukliya bini aro nukla. Mutra, mutra daiti ma thwile ha. Last daiti mwkhang ma kwlwile. Tei phuruni buise highest. Buise nukmani motele. Aswk doro bo. Bo tabok hwnkhe nwi yang saka digi, yang digi thanglaini ta. Yang saka digi. Yang saka digi hai. Thanglai. Nai ta. Bapre, leng hangku. Haskang hathai ma kabde. Hingke wa leng ko. Hingke tabok hingke no simalwng. Simalwngo guri lai ma tongo. Simalwngo koi guri vlog rok khai be khna. Hingke ba nw nai ni ta. Shillong rogo hingke bahai khe hai khe simalwng. Hwnkhe yang saka digi saka thangmani. Hwnkhe tabuk chwng room o thanglaikha sinai, room o satung rok tungma haliya. Twi rok tukukjak kho, twi rok tukugwi nirok bai manglai phisni tei hwnkhe tabuk hwnkhe no usuk ni wngkha tabuk room o thanglaikha sinai. Hwnkhe nirok nailai tongdi ta. Hwnkhe room o thangwi mai rok sungwi, mui rok bai mai cha, nirokno sai khna sinai ta, dara ko, usuk ni do. Ready, one, two, three, thok thik. Chom ta hai hai sogo phijak, mai kaje do, mai kaje ya, mungsa kaje ya, miya, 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 miya khok laimani, miya khok tei philum ta, miya khogwi, ta bono si kwlai laini, hwnkhe miya bwswk mankha, nailai di le. Hwnkhe miya, miya bai tabuk mai chawi, waisa bai aram khe rokoi thuwi, boni pore khwna aile hwnkhe no songma hai phisni ta. Hwnkhe tabuk miya rok khugwi, waisa bai nirokno bahai khe sungnai, ang nirokno phunuknai ta. O phunuknai hiya, sungjak khe phunuk sinai ta. Hwnkhe dari, hwnkhe boni pore ang twi tukbai nirok bai ma bai phisni ta. Tabuk hwnkhe no sungjak khe nirokno waisa bai no chai phuru manglai lai sinai. Hwnkhe dara kondo. Dara ready, one, two, three, thok thik. Chum, tabuk hwnkhe no hai horo wngpai hinta hwnkhe chwng mai rok chai paiwi. Miya ang roi chalai le hani ano miya phunuk ya de hwnkhe sungjakno phunuk liya. Tamoni hwnle kaham rok khe sungjak liya, aphano thok la ha. Colour si gothok ya hai ha, o moso kwcham roi la hwnkhe ba. Abo thok la thok man de. Hwnkhe hai swrwngsa pai pela thung salak lai chai pela hwnkhe ba. Khanai rok bura lai ha, ang khanai rok mani. Khanai rok mani. Hwnkhe ang khanai rok la hwnkhe tei masa ang logo tei masa tongo, bo hwnkhe bo rai la tei masa, bo rai la ha. Hwnkhe ang rai manta. Hwnkhe ta chwng video rok bwswk log maliya na ha. Hwnkhe tini cinematic rok khainai hinwi chong tongma si boat ni hajar ta bo khai maliya. Tamoni hwnle ang si chak nai pele hwnkhe ba. Hwnkhe somoi bono bo reaction khai rwani mani khai maliya bo thikna khe hwnkhe ba chaliya hwnkhe ba cancel wng paila ha. Tabuk ang para phai phiwi short film rok nailai phisi ta. Hwnkhe omo hwnkhe no second last, second last wng tongmo video Shillong ni ta. Tei ni Sunday o hwnkhe no aphuru hwnkhe last wng ha, aphuru ang nono sai khna ta. Hwnkhe aphuru dokolong khe ang nok phai tongo. Hwnkhe rwswngno jotono hor kaham. Hwnkhe ta phaio si 9ta o si mung khaijak nang khe ba. 9:30, khwna sai 9:30 o upload khaijakno video no. Hwnkhe no kwtal phainai tongo hwnkhe no doro doro khe subscribe khainai tamo hwnle ang short film bo danai tei tamo bo khainai phunuknai ble. Hwnkhe like bo khai di, comment khai di, share khai lai ta. Jotono no share khai lai di, hwnkhe jotono no hor kaham. Hwnkhe chwngno narwk hinto. Dara ko. Ready, one, two, three, thok tik.